Kardom kadokave. Welcome back to my channel, Servo Mu Vlogs. Si kadokave aphan pini abangke isi ning karong alamthe si nangchethanji pu. Lake nanglitum sitame hala thumbnail mate la title along sitame theklong tahai po. Lasi nelitum lapen kadokave labangke YouTube channel ahin pen apower asonsi chemanlo. Athema nanglitum non theklongpo ladak ke langmepik anlo. Halaso ahut, ningkan abangke exactly la-an chini-o-edetlo. Lasi laso ahut akehai CEM atum lapen akehai ladak town committee chairman mate Rakro atum sitame chepaduk pen ladak ilitum aphan isi Diphu aroi along kejui kelang adim nangselampi amat palangmepik anlo. Lasi laso kelangme along penang an ariso ejang atum sitame nangkejui atum dolo. Lapen laso nangkejui ahut sitame alanglitum keningje labangke isi halaso ahut kening dun dokoklo, athema ladak bang kengsang aso atum si ladak ke nang-irpidetlo amen abang. Lasi laso amen abangke Nalaprak pusi halaso ahut ke-ir. Lasi neli sitame ladak nangjuijai lapu ason do, laso ahut sitame Nalaprak pu karjulong ajoine ningduk do. Lasi laso aputhak neli isi video selam ladak Karbi atum si emethang akhei atum si ladak amen abangke chi-irdun nangpo pusi. Lasi laso a-video abang nanglitum langlelang pulote neli a-link abang description along pidetpo, nanglitum halaso aputhak sitame lang tame. Lasi halaso a-video abang neli keselam ahut akehai non Harlongbi Bey pu alangli Karbi Soul along a-vocalist lo. Alangli sitame halaso vlogs theklong pen neliphan phone nang-call lo. Halaso nang-call neliphan nangpu ke lapu henlo. Nanglitum laso keklem abang mesenlo, lasi nanglitum amen ke-irmi abang Karbi pen ke-ir aputhak akehai town committee chairman Rakro along an sitame dam-iktha, neli appointment nang-enpidunpo pusi alangli nangchechaklo. Laso ateng pensi nelitum akehai Mukrang Bey ke-et, Christine Teron, akehai Mindar Kiri lapen akehai Dalens Gai pupu madu tame chinipo, nelitum chepangrumsi memorandum isi toksi hala akehai Rakro aphan sitame nelitum pidamlo. Lapen alangli a-respond abang mepik. Lasi alangli abang nangpudunlo, neli pen ke thang nang kesiksak avelo, nanglitum ke-ir ta jumesenlo, lasi nanglitum akehai CEM aphan lamthe si parjudam doptha pu nangkepudun ateng pen nelitum akehai CEM Tuliram Ronghang along sitame nelitum damlo. Lasi halaso kedam ahut nelitum ke-ir labangke hai Ilong Park pusi ke-ir, lasi laso ateng pen akehai Tuliram Ronghang sitame nangchekroidunsi nelitum aphan laso amen abang irnon pusi nangpudun pen nelitum pini arni anke labangso park, Nala Park pen ke hai Ilong Park pu amen chelonglo. Lasi isi pen langdam pote lake YouTube a-power ason ta chemanlo, athema YouTube along neli ke-upload pen akehai atum sitame ardi nangpidun pensi nelitum laso a-park abangke amen chelonglo. Lasi labangso amen kechelonglok aputhak sitame lamthe isi hini abang nangthan lang nanglitum aphan. Labangso park aphrang akehai Mukrang Bey ke-et atum si chingkilo, alanglitum ladak hai park pule binang ma pusi alanglitum chingvailo, Facebook along hai sitame post lo. Lapen lapu chepakeng seroi lapusi. Lasi kadokave sitame chinilo, hako ke hai pen long ke aso inut chepathedet pen sitame chekak nangdak. Lasi non ke ilitum abangke alanglitum aphan lang pen, lapen ilitum chinghon ra ilitum la park amen ke-ir an abangke pachekak nangnelo pusi kadokave chingvai sar pensi nelitum cheparailo. Laso ateng pensi nelitum labangso park sitame hai Ilong Park pusi amen irnang pusi chingvai ateng pen non abangke chundetlo. Lasi labangke isi ning arong meme asonsi ilitum chetheklonglo, athema bang kengsang aso atum amen ir-et aphi nanglitum hala maps along sitame, Google Maps along lang sitame haladak ta Nala Park pusi halaso ahut kedokoklo. Bonsitame non neli nangpaklangpo, ladak abangke hai Ilong Park pusi non abangke amen chelong-etlo. Lasi labangke isi nanglitum kadokave a-support pen labangke chunchitlo, lapen choro re-un-e akehai Harlongbi Ingti Karbi Soul a-vocal, lapen akehai Rakro Town Committee Chairman, lapen akehai Tuliram Ronghang, la Karbi Anglong Autonomous Council along CEM alanglitum ardi nangpidun pen nelitum labangso a-park abangke ilitum methang Karbi amen pen chelong ponchetlo. Lasi non abangke nanglitum sitame theklongle atum dolang tahai labangso park, lasi kadokave sitame labangso park nangpajui ponpo. Ning dolang ma nangcholang, ne kipi asimbon, pavirve pin pen rimvetlo ma o ne kangho. Lasi lahaihui nanglitum ketheklong la anung hai ke-art abang, lahaihui ke-art sitame kadokave ta akehai Mukrang Bey ke-et ajirpo atum saidelo. Lasi ladak anung sitame amen ketok, lake ke-art abang ke Bijoy Lekthe ho sitame hala lun kelun abang kali dei, labang ke ilitum ajirpo lo, arta ta ave pinpin lang. Lapen ke-art ke nanglitum ta theklongpo, langmepikpik. Lasi labangso ke-art hai sitame methangsi color hai ta kechenamlo, methangsi ke-art ta art detlo. Labang ke tangka sikai sita alanglitum en ponpe. Lasi choro re un-e alanglitum lapen ladak ke-art atum dopik lang, neli mo amen sitame nangpaklang ponbompo. La non labang ke-art ke Bijoy Lekthe pu abang lo. Lasi la kadokave atum aphanta choro parpiklo labangso ke-art chepaduk apot. Lasi lapu-an a-wall along sitame yo art thiplo. Lasi abolon kipi abang ke kadokave atum sitame ning klarsap pensi abolon nangpidunlo. Labang sitame ke-art, labang ke ili Karbi atum amir dong prakso, labang ke-art abang ke Chari Teron. Lasi labang ke kiri bacheng pu ta pupu abang atum ke bonta chirik dong, chirik dong pu henlo, labang ke Karbi atum amir dong prakso lo, lapen pupu abang ke chengkumbang. Lasi lahai ke-art pu-an ke palangme, labang ke choro re un-e alanglitum Teron asangho aphan sitame, lasi akaprek kaprek sitame nangpaklang pon thubompo. Nang lolong nang chinang long ne. Labang ilitum kenangsot nai havolo Vojaru. Lapen la aphi hini, labang Vojaru ani pulo lahenlo. Ilitum iphu mate ipoho arlo kecheseksek abang lo. Lasi labang kenangsot nai avolo ilitum Karbi atum along ke. Lapen lahenlo ilitum ha Ilong Park a-board abang ke. Lasi laso board sitame akehai Jekis Teron si labang ke keselamlo, akehai Tuliram Ronghang si kepingkhat ateng pen. Bonsitame alanglitum abang ke la ketok an abang ketok tekang ke halaso ahut sapso chonghong chenang lang komat, bonsitame nelitum ta kanghong un-e masi emethang mate la Mukrang Bey ke-et ajirpo atum hai si labang ketok detlo. Ketok sitame professional thu-o, langtha nanglitum ta. Lasi klemlo ta ajat ta chun lahenlo. Yo lapu ke korte, korte ta, korte kalilo, korte. Nelitum ke bihek pen ajirpo pu abang. Bihek pen ajirpo. Childhood friend pu he. Lasi ison lam narjulang dei. Kosonlo lang, lapu abang ke Diphu dode penang aningkan lo lasi. Dak pho ateng lo. Lasi non Diphu kevang kosonlo, aphrang kedam ahut pen kechelar ason do ma? Aphrang pen keprek ano dak Diphu la town along an abang ke pulo, prek ke ason lo, dak kevang pen ke nangkemang ason lo. Keprek ta kosonlo, kelangme ma kelangno ajat ba? Kelangme ahin abang lo he, kelangme ahin abang si keprek lo he. Lasi non abang ke halapu kaprek adim atum ason chingledun koi ason ajat lo dei. Town along an abang chinglet pik ano, ning samdop ano, town ni ajo kejui aphan abang ke ning samdop ano. Mo rong along ta survey dam mang he. Halapu ta kosonji ma? Chokji, chokji akehai.